Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultong, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas madihita saluhutna. Selamat manugok madihita saluhutna. Halo, oras may dito sa loop na kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, horas madihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultong, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas madihita saluhutna. Selamat manugok madihita saluhutna. Halo, oras may dito sa loop na kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, horas madihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultong,
dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas marihita saluhutna. Selamat manugod marihita sa luhut na. Halo. Oras may dito sa loob ng kama namin na namin dokadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, horas marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manugod. Salam sehat. Tuhan memberkati kita semua Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas marihita saluhutna. Selamat manugod marihita sa luhut na. Halo. Oras may dito sa loob ng kama namin na namin dokadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, horas marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manugod. Salam sehat. Tuhan memberkati kita semua Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas marihita saluhutna. Selamat manugod marihita sa luhut na. Halo. Oras may dito sa loob ng kama namin na namin dokadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini
dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, oras madihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Mang Inang. Salam Cinda. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, oras madihita saluhutna. Selamat manogot madihita saluhutna. Halo. Oras madihita salut na kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, oras madihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Mang Inang. Salam Cinda. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, oras madihita saluhutna. Selamat manogot madihita saluhutna. Halo. Oras madihita salut na kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita.
Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, Horas Madihita. Salam Sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Mang Inang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, Horas Madihita Saluhutna. Selamat manogot madihita saluhutna. Halo. Oras Madihita Salut na kama namin nanayo kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, Horas Madihita. Salam Sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Mang Inang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, Horas Madihita Saluhutna. Selamat manogot madihita saluhutna. Halo. Oras Madihita Salut na kama namin nanayo kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian
Kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, Horas Madihita. Salam Sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Manginang. Salam cinta. Tabara di marohata amang inang asata mulai perminggota. Marede mahita.
marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tondi perbadia, na tumapalangi do tanoon. Amen. Nungati buhian di darohaku Jehova, ninna ibanado, haholongon saleleng-leleng na hubahen maka haholongi ho, dibayeni hutaiti ho marhite-hite dengan basa. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata nasangap jala nabadia, diramoti jala digonggomi hodo huriam, marhite-hite todimi, dibaini hupangido hami, nuaeng tuho, lehon madihami roha mak pangoloyon, asamarlas ni roha kami mangulahon nanidokmu, songon pangoloy ni anakmu tuamana, say pararat maharajaummu, jala say tabay ganup ari bilangan niya kana porsea diho, asalam terbarita guarmu nabadiai, jala dapotan hangoluan hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Tatangihon mapatik ni debata di minggu sadarion ima patik perjolo satu patik pasapuluhon. Patik perjolo ahudo Jehova debatam ninna debatatta dang jadi marakup au baenommu debatam. Patik paduahon dang jadi ganommu jala dang jadi sumanommu manang ahana di banua gijang do na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di banua toru na di banua toru di tano yang go tunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patoluon dang jadi dohonon goarni debata yang go soture dalanna ayona do sogot akka namar sineang di goarna. Patik paubaton ingot hamu ma pabadiaon ari minggui dinaonom ari ma ulahamu nasa siulaumu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehova debatam doi dang jadi ho mangula anggo di nasadari manang anakmu manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isini huhata ni halak pe na mangebati hutam ay dinaonom arima do di toppa debata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradia do ibana diari papituhoni dibaini do umbaen na di pasu-pasu debata Jehova ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon ikko pasangapom mudo na torasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jehova debatam diho. Patik paunopon unakko mamunu patik papituhon unakko mangalakup patik pawaluhon unakko manakko patik pasiahon unakko olo makatidakon hata na sotutu maralo dongat jolma
patik pasapuluhon, jang dadi haliangan ni roham bagas ni rongammu, jang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Ido saat na atong rak mangidogogo mahita sian tuan debata. Alit, saya pargogoy mahami mangulaon na hobar tu patik mi. Kur inahanna.
Maredde mahita. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus, horo debata pargogo na sohatu dosan, sitopal nasana adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia, narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akan nahula hami marhite sian pangalausion nami di patikmu, ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai, nang sian pakkatayon nami nasoture, rodi pangoloyon nami di hisap-hisap ni rohanami, natamasi tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami i, alai natar sol-sol bagi do hami nuaing ala ni i, asima roham di hami ale debata nami, pardengkan basa jala parasi roha doho, ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sesama dosa nami saluhutna,
jala suru matodim perbadia turohanami be, asa terbahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran, dohot habadiaun, gabe saat hami tuhangoluan nasora sudah, na binar bagam diakana persea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, amin. Baga-baga ni debata, taringot tuhasan ni dosa, pararsi roha jala pardenggan basa do Jehovah, lebat tarimas jala parasi roha godang, dang dibahet tu hita hobar tu akka dosatta, jala dang dibaloson tu hita hobar tu akka haja atotta, songon asini rohani amana mida akka anakna, asini rohani Jehovah di akka nama kabiari ibana, hasangapon ma di debatana di gijang, amin. Kur inabeta.
hata ni debata turpuk epistel di minggu sadarion ima Jeremia tolu ayat 14 1 10 lalu marsikap soring mahita majaha saya mulak mahamu aka anak namar baliki ninna jahoba ayaudo harajau munahian jal ala pokkudo hamu sahalak sian sadahuta jala dua halak sian sada marga jala togi honokkudo hamu tusion dungi masama ya dung torop jala marbue hamu ditanoni aka arisogot ulu ninna jahoba dang bedo honon ni halak poti perpadanan ni jahoba ay udung bedo tubuh ni roha na manang ise manang paingotonon na jala dang belululuan na manang bahenon na asing diaka arii lahoma pinoparni Juda tu pinoparni Israel jala rapro nasida sian tano na di utara tu tano na hutur pukon tu opumuna mabaen tiatiananna ido saatna martuero na tumangihon hata ni debata jala na peopsa amen mari demahita taha tidak ko maha porsiao tai songon na hina tidak kon ni dongata saha porsiao di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama parguguna suatu dosan natu mepalangi do tanu au porsia di Yesus Kristus anak debata Jahoba nas sadai imana di tubuhon si Maria na gabe-gabean sianton di perbadia andorong sohabubuan ido tuhata natu maun na bernit di panguhunan ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang
na tua tubanu atoro dung ditanom, na mula mangulu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun debata Jehova, amanai pergogo na soa tu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porseat ditodi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot diha sesaan ni dosa, dohot dihatain na mendok, mulak mangulu do sogot deng na halak mate, dohot diha nguluan na sora suda. Amin. Kur amahuriah.
Tabi gima titing ni huriata. Shalom ma dihitna sahulut nama inang. Tapai hut ma titing nama ragam di bagasan huriat tahun. Naparjolo guar ni minggu. Guar ni minggu tasadario doh topik ni minggu ima. Guar ni minggu tadarima pasapuluh toluho dong Trinitatis manang hasi tolu sodo ni debata doh topik ni minggu las ni roha di hamumulak ni akana magoi napaduahon sosial huria di minggu sadarion pasahat sosial huria dohita songo dalata mangurupi dongata na di bagasan parsahiton tapasahat mai di bagasan las ni roha tupoti parasian na pinadadi ni huriata di pitu masuk dung sidung parmingguon na patoluhon pelean bulanan di minggu sadarion pasahat pelean bulanan dohita tu bulan September 2025 tapasahat ma peleata tujolo di bagasan las ni roha songon mauleate ni rohata tu debata na paupaton minggu ceria sekolah minggu di minggu sadarion di pukul 14 WIB di patu pado minggu ceria tu yana kota sekolah minggu maringanan di Gerjaton pinangi doma tu akan atoras di sekolah minggu asa tososoi ma yana kota tu minggu ceriai na palimahon paborhaton dohot pangojok konon pendeta fungsional di minggu naro 21 September 2025 di patu pado ulaon paborhaton pendeta Rocky Agustri Fernando Simamora, STH, MSOS, na di hari Minggu sadarion diojakon gabe padeta fungsional HKBP, Resort Pondok Gede, Distrik Sapulusia, Bekasi. Dohot pangojak konon pendeta Roni Saputra Sianturi, STH, pendeta fungsional HKBP, Resort Teladan, gabe pendeta fungsional HKBP, Resort Cinta Damai. Ulauni di patupa di permingguan pukul 10 na diuluhon ni amata pareses HKBP distrik 10 Medan Aceh Laos papungu amplop dohita di tolu hali permingguani pukul onom walu dohot pukul 10 songon tanda hamoletio ni rohata di pakubosyon ni amang pendeta Rocky Agustri Fernando Simamora STH MSOS saleleng di HKBP Cinta Damion dung sidung permingguan pukul 10 WIB di patupa acara ramatama tunaborhat doho nandaing ojak tatanyokon ma asa denggan mardalan ulauni bahin sangap di tuhata naponopon na sorang na di hari Sabtu tanggal 6 September 2025 di basa-basa tuhata do sadadak danak bawa boru di keluarga ni amata Christian Nenggolan Inatai Yusnaning si Elma Yolanda Siagian ruas ni sian sektor tolu hipas do dak danak nasorangi songoni nang natorasna na papituhon sumbangan bunga altar di minggu tasadarion sian NN mauliatema di pasahaturiata tu na pasahaton sumbangan bunga altari na pawaluhon parhalado ruas namar sahid manang pemulihan ima Rosita Boris Tohang inganan perawatan di rumah sakit Mitra Sejati sian sektor sada napasiahon selamat ulang tahun Sudi parhalado dohot ruas nihuria HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot perbogason tuhamu saluhut parhalado dohot ruas nihuria mulai tanggal 2 September 2025 sahatu 14 September 2025 sadarion saya diramoti tuhat tamahamu di lehon gajang ni umur jala tuhat tama nama masu hamu marhite pasu partodion nang perdagingon di akaulan muna guari nama ulang tahun na perjolo Tio Dorolina Borsinaga tanggal lahir 12 September 1950 umur 75 tahun sian sektor sada partu pulusiahon Immanuel Setumorang Padang lahir 12 September 2024 umur 1 tahun sian sektor tolu saya diramoti tuhat tamahamu di lehon gajang ni umur dohot di pasu-pasu mahamu di akaulon muna
hatani tuhata madok di poda opat ayat 10 setangihon ma ali anaha jalajakon ma aka hataki asa tabadiho aka taun ningolum ido sahana mauli hate madihita tarlu mobi manang di tuhata amin. Mare de mahita.
martangi yang mahita. Ali di bata Jehovah amanami, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Mau lihat situ tu ma di pasahat Tuhan nami tuho Tuhan. Ala ditogihon ho hami tu dalan nadinggan mulak tu habadiaunmu. Di bagasan ari-ari di pardalanan ni ngulu nami. Nang di bagasat tikyon pe Tuhan. Toktong do hami sidok mau lihat itu adupanmu. Allahu pakilalahon hami balgani asini roham. Boy hami mamuji pasangaponho, mangedehon habal gaunmu. Jalanain tumangihon barita nauli mahami. Ukap mapituni partodion nami, asaw nang maparlaw tunadaw. Alay nang tinggil hami manangihon barita nauli nasian hoy. Sesa jumolo dosa nami, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Martangia kami tuadupanmu nabadiai. Amen. Hurian itu hata nahinaholongan nahitanuaing. Damang dainang suang songoni way maja na posobulong. Selamat ari minggu madihita saluhutna. Hatan itu hata dihita di bagasan minggu. Pasapuluh toluhon dung Trinitatis. Imana tersubat di Evangelium ni si Lukas. Di bidu 15 mamuka maisian ayat 10 sada sahatu ayat 32 gajang doon alani itajahama secara responsoria di bagasan bahasa Batak doho di bagasan bahasa Indonesia parjolo mata mulai di bagasan bahasa Indonesia. Perumpamaan tentang anak yang hilang. Yesus berkata lagi, ada seorang mempunyai 2 anak laki-laki. Beberapa hari kemudian anak bungsu itu menjual seluruh bagiannya itu lalu pergi ke negeri yang jauh. Di sana ia memboroskan harta miliknya itu dengan hidup berpoya-poya. Lalu ia pergi dan bekerja pada seorang majikan di negeri itu. Orang itu menyuruhnya ke ladang untuk menjaga babinya. Lalu ia menyadari keadaannya, katanya, betapa banyaknya orang upahan bapakku yang berlimpah-limpah makanannya, tetapi aku di sini mati kelaparan. Aku tidak layak lagi disebutkan anak bapa. Jadikanlah aku sebagai salah seorang upahan bapa. Kata anak itu kepadanya, Bapa, aku telah berdosa terhadap surga dan terhadap Bapa. Aku tidak layak lagi disebutkan sebagai anak Bapa. Dan ambillah anak lembu tambun itu, sembelilah dia, dan marilah kita makan dan bersukacita. Tetapi anaknya yang sulung berada di ladang, dan ketika ia pulang dan dekat ke rumah, ia mendengar bunyi seruling dan nyanyian tari-tarian.
Jawab hamba itu, adikmu telah kembali dan ayahmu telah menyembelih anak lembu tambun karena ia mendapatnya kembali dengan sehat. Tetapi ia menjawab ayahnya, katanya, telah bertahun-tahun aku melayani Bapa dan belum pernah aku melanggar perintah Bapa. Tetapi kepadaku belum pernah Bapa memberikan seekor anak kambing untuk bersukacita dengan sahabat-sahabatku. Kata ayahnya kepadanya, anakku, engkau selalu bersama-sama dengan aku dan segala kepunyaanku adalah kepunyaanmu. Tajahama di bagasan bahasa Batak. Anak nama goy jalanin nama muse adong madua anak nina sahalak. Dang pola piga dan nari di papungus yang gianima. Saluhutna dungilah homaibana tuluat nadau disima di pacua saehon. Sinamotna pauloloi hisapna. Jadilah homaibana mahiaddu tu sadahalak pangisi ni luati. Gabe disur maibana tuladang marmahan akkababina. Dungi di pasuang marohana tu bagasan nin nama tarop ni halak di gaji damang akan alobian di iddahan angguau mate maat tu paparon di son. Dang tamabe au guaron anakmu bahin maau songon anak gajian musada. Gabe ninna anakima madok ibana amang namardoso doaw tu banua gijang nang dopak ho dang tamabe au guaron anakmu. Jalabuan hamuma anak ni lobu na pinamokmoki potok kamu may naing mangan hita marlas ni roha. Alay di ladang do anggo anak na siyaha ani. Jadi dinaboi bana dumonok tu bagasi di begema ede-ede dohot parhinaloan. Jadi nin nama madok ibana nungaro anggim. Jadi dipotong amang mudo anak ni lobu na pinamokmoki ala hipas ibana mulak. Alainin nama mangalusi amanai nasaililing hupaululuy ho dangdung hulao si patikmu dang hia dilehon ho habing sadatuaw asa marlas ni mo haaw dohot akadongaki.
Alay di dokma tu ibana anaha toktong doho rap dohot au jaladi hodo sasude nana diawi. Imayanggo sahatna mauliate madihita amok kamanami inanami saluhut na hinaholongan ni Tuhatta. Songon na taburon yak kubigi nakibergema na majahay. Babarti taburon nakin eden yak kamatayate. Tabu bergema. Ima. Jadi lobis yanima lapatan na bergema dede na paduahon na parjului tabodo alai songon timpenilay hamis otik kubang bergema do piat yamangate. Da prachi hamak kamangke. Hachi do bahamu di sini. Molo songon nadi idat tong berarti adong dope hahurangan nami asanita tong unang ito inang bibilon ito say humang do didokon hape nga marsitu tu hami mauliate makadinat to sobipada na memperlengkapi kaamat talao paborhaton nakin marede tu garejaon asa dinggan festivali bahinon na di ujung ni bulan September mayanon sudehi ta mendukung sudero ate kamang kainang rohitan non alay jolo dito tuhom ma inganan na manang di regional dia hitan non dapola tu medan kota hitalao alay di antawani moria sahat tu sekeliling non di somma hitan non hurian itu hatta molo di ede ni dia te bertobatlah kembali pada Bapa boloin napopani asabo ado bolo disuruh bertobat late. Berarti adong hahurangan na molo disuruh bertobatlah. Memang adong do perbedaan ni bahasa Batak dohot bahasa Indonesia na taida. Molo bertobat tobat tasuat dekke disi. Tetapi kalau di dalam bahasa Indonesia bertobat kembali ke jalan yang benar. Imana taida dukoni adong muse. Molo di korni ama donwaing manang di korni inaon Jesus parmahan say mardalani lauman diori namagoi mulak maho ihuton Jesus ay dang tikos bedalan mi molo dia dehon ni hamo kamanami dohotina nami nasotikos bedalan nai dang tikos be ala molo taida macai malodo Tuhan Yesus mabahin sadatu dosan manang perumpamaan molo Tuhatta Yesus mabahin upama anggo hita Batak mabahin upasa jadi sedia do ditiru halak Batak malo marupasa sian nunga belajar sian hatani de Batak sian perumpamaan nabinahin ni Tuhatta Yesus ay dibahin ibana tu dosan tu tonga-tonga ni bangso ni debata asa muradia tusi parabola asa sudema poto meniru mencontoh dia na denggan nabinahin ni debata di bagasan pardalanan ni hitajolma dungi mo sa molotai dalas ni boha di hamumulak ni anak na namagoi taboto do di bahit Tuhatta do perumpamaan ima tu anak namago sarupa do anak namago do nahilang ate anak yang hilang ni na di bagasan bahasa Indonesia alay anak nalilu adong do ide anak nalilu pe adong do tahya kamang kainang anop pe tede ho di Jawa anak nalilui adong do anak nalilu alay dia mana taida boy do alani arta manang sinamot marbada akan sabutuha parjolo pani sabutuha hiado hitane berwas sudeninna 10 manak kon sa keluarga HP 3 hektar do si bagion itar di bay makabatasna o mabatas-batas diho o diho na di sanan diho may pitar di bay may songoni molo 10 anak kon ni sadahanak 10 hektar tano o ti idopay Peter Roma, si akangan, si hahaan, madokto ang ginay,
dang mungkin sa hektar diaw. Audo, napasekolah ho kamu dah. Manang bohape gumudang madiaw. Jadi, gabi adong ma parbola-bolatan. Alay upama na binahin ni Tuhata, Jesus marhite, turpuk tadi bagasan sadaryon. Sada ama mempunyai 2 anak. Imanakin anak sihahaan, dohot anak siapudan. Molo sihahaan te, ay asing do pengertian ni siaka nga tehe do sihahaan. Dang marga sihada, audoy sihadaw, sotong nahala amang anon. Amang situasi sihahaan, tuaw may, dangi maksudna. Siyahaan boy do 2 tong ay ono bawa di tonga-tonga ni jabuy siha di ba siha dinin na. Jadi dang mungkin itu siakangan pitor tu siapudan alay adong do sihahaan. Adong 2 bohama nakin nunga taida asa murata atu si barita naulion pitor di bahema Roma siapudani. Mangulo do penatobas nai ayang ko sa sitong na molo mangulo na tobas at tarjawang do pani mangulo na tobas dibagi arta alay alani gudang ni arta ni namoray nakid di pabua pitor di bimpangi do siap pudani memang siap pudan pada umumna anak manja di lehon madiau pitor ninna tu amang nai di lehon sa gudang-gudang na tinggal ma di siahan na di na tinggal di si. Taida mahamo kamanami dohot inanami. Molo secara hadagingon ni. Nang dianggap anak na siya pudani do mate. Amanay. Jadi ido. Masa bolo dung mate na tomas na. Dibagi artay. Godang do na manuntut akayanakon. Tikidang mate amanay. Pitor dibagi amaksima tu ako. Kiam maniat tano ini na parmen na siya kangani. Asa unak sanga marbadai hami. Ayono pami na mabagi, 5 hami na mabagi, hape bolo sanga mati na tuai-tuai, masa mapargulutan. Ido ben nasa ivo jamitan niya matapad di tapo panilaw manutuk batang. Anggo pengantin baru siya jolo do di ida, alay molo moding sada na tua-tua, siya pudi do na ni ida na, uli denggan. Hape nakinana na siya pudani, ala pitor di jalo ibana artai. Laho maibana mahiyadu lapatanna tu sada pangaratuan macoa saehon saluhut na sinamot na jinalona ay molo jinalo sinamot siya nakanato pas papani ala ni gudang ni artay lomo-lomo nama ibarak na doli-doli do paibana beta marmitu ninna tu akadongan na poso baru maaf 1000 kali maaf kamang kainang dukoni mamakai perempuan si bayi jalang. Doh takalan na asing main judi, main kekerasan, ala gudang do pehepeng nai, lomo-lomo nama diulay bana di si. Ay molo sa gudang-gudang na pe arta tajalo siyan akan ato basta hamok kaamanami dohot inanami. Habis doi, satokid doi. Jadi do kon edeninahan na nakian, unak kolan akka arta na ditano otta luluin na, alaya arta banua gijang ma. Berkaitan may musa tu jamita tu ari minggu na nang po. Di Matius onomi asa jumolo talului harajaon ni debata idon nang nataida marhite-hite barita naulion nakin anak siap pudani maco saehon pola sahatuna habis dalam masa mahalio potir molo pola masa tong halio potir bahabis ma si pangano pedangadong gabe lauma ay ngamar seba bingalaw be sudah dongan na ay molo godak kepek tahe godang dodongan ido godang dodongan alay molo so adok kepeng nakpe anak ni namora au contoh dengan anak namora wate kamang kainang alay molo tiki godak kepekku godang dona jonok tuau ina boru bibel pro ina dotong kan hala inang bibel pro ala godak kepeng na alay yang goso adok kepekku madau sudah madau baik kahanggi kupi madau ay sorok kepeng ni songoni manang siap pudan udah pula disebutkan nama ni son madau saluhuna ngalau be ngamasa pe perbadaan nama si bunuan nama si latean ngamasa be madau saluhuna ujungna tongdo
sa masa-masa ni haliaw potir, saya dong do na mo batong. Ujung na, law may nung tayo na nakinan, law iba na to si. Ujung na disuruh iba na marmahab baby, tuladang. Baya ko kita majo anak inamor na sohya, manada baby hiyan, alay gabi ditadamay. Dohot si panganon ni pinahanipe, nga dohot di alangi siyan palaka, tatadero palaka te, hamok ka manami do inanami ate. Tempa makanan ni baby i, doho tiba na mga langis yan ni. Ay, ampas pe, dang buhay bidya lang iba na. At suba di piyakon ampas, bapaling maap, hamo kaman namin do inanami. Orang gila, at diyan lang may misal na. Alay nga dong naburju, mangidahala na, nagila misal na. Ado nga ka na moray, marasi ni roha to si, dilehon. Alay ang gotay na marite-hite terpuktaon. Gabi, manadadi ibido ibana. Godang ni, hala di gaji damang. Batu magom maauson gabi anak gajian. Di artani amakku. Mulak ibana mo sa imarningo tamanay. Hapeti kimangolo amang nay nunggan niyanggap ibanay na mate. Ay pitor di pangido ibana arta. Di patsuasay hosude. Tidak ada hari depan, masa depan. Alay lang naman do kotuhita hamok ka manami do inanami. Asa tapa pungu-pungu arta. Saliling-nililing na dangi. Alay molo tu jamitat tasonawi dohot tu minggu depan. Papungu-pungu ma arta di Banua Gijang. Ido naik pengoton nahita. Taida Madison. Harta warisan yang sudah diterima dari orang tuanya sudah siap, sudah selesai. Manadadir may bana, ang guaw mula nama. Molo say di sonaw, mate maawat to paparon. Tuani marok pikiran na songoni, lo maana gajian naw. Muse, di ulaw ni amakku namora, gudang digaji, marsonak-sonang. Hidup berpoya-poya pe gudang ni si panganon. Dilehon amana, tu akajolmay. Jadi, molo tayo dah makamanami dohot inanami. Sada pangujuna dui. Di bagasan nguluna. Alay, natakas taida, boy do ibana, mengendalikan diri, gabi kembali muse. Alay taida mahamok ka manami dohot inanami. Daudo pe ibana, nunga ditatap amanay. Ay, say di pay-mayma, amanay do namoraydo, hamumulak ni anak nay. Molo di Hesekiel bidu 30 hamumula ni parjahatido, tumadikod dalan na asa, mangulu ibana. Sudedo hita di halomoho tu hatayak kamangkay nang, mulak kita tu dalan naringgan. Dang tapikir, sotuk tapikir naung porsiya hita naung burju hita di adupan itu hatay. Adong dope aka hamaulod disi. Dison man na taida, ay ikon di lehon amat taido las ni roha tu anak na namagoy na mulaki mulak maho ihuton Jesus ina ito ditangihon anak ko na di mulak maibana lapatan na di sini oh molo tabayak ko ninwang papani molo sada orang tua di son pito marsoba ay molo didokon anak tay tu hitatahya kamang kainang molo badal anak tay di jabu tamuruhi ma misalna molo minta maaf anak ko tay tahe di jalo hamu do pia kamang kainang. Molo minta maaf. Dang di jalo hamu hurwa. Ay maul hiya dia lusi hamu. Di jalo hita do kamang. Do gugu jo nang modohodok do. Hape saya hupa gugu do nian buado asal nang modohodok ka amanami dohot ina nami onin nafakur. Saya hupa gugu. Anggo sahatu tu da lebih saranga sahak beswabakon. Kan ido nuain. So ni ma dung ditata patong. Abo anakku nagatingin na bahana. Ay di angga do pinagating atong anak nay. Di ida ma ditata ma ngaro betutu. Pitor daksaha dope nung nga di persiap punakin titin baju na macay jago sipatuna hitarak pula songon itaba itu akan kota. Nang alaro anak kota misalnya, moloro anak kota siapa ngaratuan itu butuh hamba bajunya anakku mulai do anakku di bulan Desemberon. Anggo hita, jolo mula ma, lo ma anak kotay manuhor. Ida pikirata. Alayang gua manay, pitor di dokod do tuak kapangurupina adong desi. Asa dituhor titinna, dituhor sipatuna, dituhor bajuna. Buama asa uli musian anay.
dungi dipotong mo sa lobo. Marlas ni roha. Alay tayo da manakin, anak siyahanin, dukoni di bayan ibadah. Ay so kuni dotong molo ngaliling, molo alay may mga tarjarang dumago jol mate. Molo mago jol marupani, ibarak na 20-30 tahun, mula musi, amang, anong lo dihutat so ngoni? Daw ngate. Dang masa dihutat so ngoni, hola nak anak na dinggad do sudi. Dang adong anak na lilu anak na mago di son. Dukoni, bapaling marede, ijurbari iba na tong alan pinaborha ni hahatsiton, gabi dinggan. Paling ido. Dungi na taida mo sa edison. Di na marlas ni rohay. Dipotong na kidlobu. Roma anak na siyahaani. Ayahan na masa, may magtarsonggo atong. Out suba di ba na tabasta may magtuhita songoni. Molo secara hadagingod do memang daktar jalo hitay. Masa diladang do iba na karejo dang di jo. Mga pinidiri matok kita kan? Mga pinidiri. Alay taida ma, sada perumpama doon na binahin ni Tuhan ta Jesus. Dia mai. Ay dibigay iba na nakin, maredi pujian. Dungi adong mo na pabuahon, aha na masa dito nga di bagason. Ima narodo ang gipsya pula ni. Dipotong lobo, dituhor bajuna, dileho cicina, dibahay pahian na namatay bagak. Disima iba na kecewa. Ganu parido, amak koku paululoy, dakya hubain na soding gatuson. Gambaranom mono tagabarhonon, ima tuhalak parise, dohot si boto surat. Hami nama boto taringot tu harajaw ni debata. Gambaran ni si hahaani. Hubarita ho kami do taringot tu harajaw ni debata. Mga pinidiri, martangi ang duhami ibarat na 10 hari sadari. Marsilihon-leho duhami tu akan apugos. Burjudo hami to kanatoras. Boy do hita sa ni hamok kaamanami dot inanami. Taanggak majonwaing diwita po pani dito nga ni bagas tabi. Molo siya kangak kita, molo si paito nga hita, molo siya pudak kita. Tetapi pada umumnya, hamin waing anak siya kangak do, berarti dang burjuaw kanido waing. Pada umumnya anak siya pudan molo di huta, ido na jod saja budoh na torasna. Ido tahe. Jojo dia tong, buasa saya dilihat tu siap puda jabu, ala saya siap puda ni dorongan na di bagasi, abang na mga rato ma, alay hebaki balikan ni iman na itupuk taon, nakis siap puda no dolang mga rato, hapi ang ko di hutata, siap puda do si jaga jabu, si jaga natoras, alay ang ko di itupuk taon tayo da manakin, siap puda do na matsuay sayhon, saluhut na artay, alay boy mo sa ibana, mana dadiri dukabi saluhuna na adong di ibana. Aha do na nang jalaon na las ni roha na marujahan tuholong ni roha dohot asin ni roha ni debata. Na pinangasahon na di bagasan nguluna ay ido na manoktong siya tuhani. Alay nakintay da masihahaani. Mula secara daging do nakitabuan haci do da muhatta. Alay ala secara perumpama ado di bait Tuhan Yesus tudusan. Halak si boto surat imon, doho talak parise, na mga pinidiri, burjudo hami mga radoti pati ni debata, hapidang masuk tu, tohap na dinggan nasian amay. Molo tarimang rimangyon hamo kaamanami dohot inanami, omma taringot tu na masasugot. Pabua, halak naong manadadosana, mulak maho. Ida ben naide tanakinan, saito gihon mulak. Saito gihon mulak, auto bagas ni amai. Sudedo hita na yung mulak to si. Partohap hita niya di si. Wala sudedo ang HKBP Cinta Damay yon, di minggu pagi, di minggu walu, di minggu jam 10 nakin, masuk jam 12 sonari hita. Molo mulak tu dalan hasit tongani. Di sima. Tarpaturos tu harajaw ni debata, dada napacua sayhon arta manang hata ni debata di bagasan ngulu pardagingo di tanoon. Alay, mangulahon lomo ni rohani tuhani. Moloriet deta 106 ayat 4, bukwede nomor 106 ayat 4.
korni akaina doon. Tukor dadang siya nahiwan. Artana toktong manahan sa leleng-leleng nai. Ikon hodo marbasahon jala mangalehoni. Siya debatado ta jalo basa-basai. Ibana do mangalehoni itu hita. Ikon tadok rupani alay dang namadok lakin papungu-pungu maarta sa gudang-gudang na di banua tongod daw. Songon edetay di, songon tangyak tay di. Lehon madihami hanguluan siapari. Alay dang madok, dang namadok kan asaboro cita tiap hari ma, tapat cuasa ehom ma adong dobo ari marsugut. Dison ma natakas. Molotot dini debata mangula di bagasan jolmai. Alani i dipangido matuhita tangihon ma, ulahon ma, unang songon upama na duon, ay sala do siya sihakani, sala do siya pudani, sarupa mardosa, alay ditanda siya pudanido hadosaon, ulahon pangalaho na soture. Jadi berbaliklah, bertobatlah kepada jalan Allah. Ido na pinangido na tuhitan wang di bagasa tikyon. Ay say di ba di batado pasu-pasuna dohot parpue di bagasan ngulu ni hitakana porseya di goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Jadi di sonma na pinangido na siyan hita. Asa say tok-tok kita marsihohot di hatan itu hatay ay na yung lehonon na doha sonangani di hita. Molo marsonak-sonak kita di tanoon di lehot hatay. Lobi uconang do PHP muse di hasonangan sogot naung pinaradenay. Jadi di boto ma sukunon na mahita mo si anak siya kang doho aka amang ninna. Anak si apuda doha kainang ninna mo si. Anay nang dohonon na tuhita toktong tatadda dirita pabuha unang mengikuti aka nasomungkin taulahon di bagasan nguluta. Molo di son mungkin dohita anak siya pudani nakin. Mungkin dohita anak siya hanani anay. Ikon bebas jalabarani dohita mga tusi pabahinan ni Tuhani. Nakpesongon anak kampung arupani. Kolo di bawahani na diba? Alay, naing do parto diotay, gabi, modern, manang tren di adopan ni Tuhani. Ima na pinangido ni hatani tuhat tanuaing, marhite-hite barita nauli di bagasat tikyon. Naing masongon guar ni minggutay, las niroha di hamumulak ni anak na magoy. Sukacita atas kembalinya anak yang hilang. Sudedo hitanuaing na hinaholongan ni Tuhata. Di pasaha do tuhita arta tiatianan na ditanoon. Alay naing songon na nidok ni Apostol Paulus na di Romualu ayat 10 pati. Naing gabi aka anak panian hita. Panian ditanoon. Tarlumobi panian di harajaon ni debata. Di sima hitanuaing ditogu-togu. Marhite-hite hatan itu hatai alani ringgas mahita mamuji pasangapon guar itu hatai ringgas mamuji di tongan ibagasta ringgas mamuji di tongan ya kapar guruata ringgas mamuji di tongan ya kapar minggota asa toktong marsangap Tuhani ay diliho Tuhani do musay pesta na balga tuhita haruan bolot dihita molo tahapor siyay ibana toktong di bagasan Kristus Yesus tuhatay. Marsangap matuhani di pasu-pasu mahita saluhutna. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Di basam, di asini roham. Las ni roha na manoktong di lehonho di hami. Songon halak na porsia hami Tuhan. Tu adopanmu na badiyay. Nung ngahwed dehon hami habalgonmu. Martangiak kami tuho. Hutangihon hami barita nauli. Molo halak pardosa hami Tuhan. Huhilala hami doi. Dang tamabe hami dohot. Jala masuk tu haruan boloni. Alay molo dilihon hodo petiki parasiat di hami. Gabe aka anak na niyainmu. Anak na hinaholonganmu. Anak na jinom. Anak na toktong mangulu di bagasan haporsyaon. Ima hami saluhut na. Nang marsarno ay kami, dohot homar hite-hite hatam na badiyay. Mulai siyan minggu jam 6, di minggu jam 8, dohot di minggu jam 10 Tuhan.
asa gabi partohap hami di harajaon naong pinaradem diaka na porseya. Ditugu-tugu barita nauli mahamin maik tu si Tuhan. Di bahini say marsihohot mahami, hutad dahami matutudo sa nagodang nahulahon hami, di bagasan pardalanan ningulu nami. Say porseya mahami Tuhan di hangoluan di haluaon, nabalga naong pinaradem tu ari nanayngvo. Di bahini Tuhan, molo di paradiholas ni roha na boloni di hami akka na porseya di ho. Say patinggil si pareon nami, laho tumangihon hatam na badiyay, laho tumangihon jow-jow tuaka na oloro tu udangan naong binahenmu di saluhut na akka na porseya. Ali di bata Jehova manami, tanya konon nami matutu ganup pribani nami, asa hotok tong na madongani hami, na mangurupi hami, doho na mangaliholas ni roha di hami. Porseya mahami tu Tuhan Yesus, asa ido si leholas ni roha di hami. Tanya konon nami do akayanakon nami na mehmet, ibur-ibur magodang manasida, na marsikola pistar manasida, na mangalului karejo, sa ipatongon di akayanakon nami, par karejo ani, nang di na mangalului sa wakat nito dinape. Mauliate hudok kami tu adopan muna badiya ali Tuhan, ala dilehon hodo di sada keluarga, anak dohot boru ali Tuhan, naong nilehonmu Tuhan. Di bahini marlas ni roha manasida gabi anak si oloy ajar may tu akatik kinanang ro na porseya di ho ali Tuhan las rohani na tapas na Tuhan pagodang-godak ko ni asa gabi anak ko na mabiyar ito akatik kinanang ro ali Tuhan nami jala di bata nami sa iho matoktong na madongani hami na mangurupi hami na mangalehon semanga di hami dohot toktong hatami sulu-sulu nami di pardalanan ningolo nami lau mangula akaulaw nami. Nung ngataruli hami Tuhan di hatam na badiyay, sayo nang songon halak parisay hami, songon si Bapato Sapati, nabuhi mga pinidiri alahulahon hami sa bagian na dinggan. Hapi gabi, tuhamaguan ujung na, alay naing gabi songon anak siya pudading gambarad doi. Gabi hutad da hami dosa na hulahon hami, di bagasan ngulo nami. Sa ilas rohamamang marnida hami molomulak tudalan hasitongani, ay dang di halamohor rohamamang siyan ngulo nami, hamatian niya kaparjahat, mago songoni alay hamumulak nami ido tudalan natikos ido na hinalomohonmu Tuhana si maruham say pasu-pasu mahami saluhut na dung marsar hami dohot ho marhite-hite barita nauli tanya konon nami do program ni Huriam HKBP secara khusus nang di HKBP Cinta Damai yon pasau makanadeng gani Tuhan di hari Minggu sadarion nunga ojak amanami amak padita Rocky di HKBP Pondok Gede di hari Minggu patu paun nami ma panomon-nomon nami di amang pendeta fungsional naik baru songoni nang dinaborhat amanami pesia tonga-tonga ni Huriam HKBP Cinta Damion sai dongani asa di bagasan las ni roha ali Tuhan nami jala di bata nami dinanaing patu paun ni distrik Namion distrik 10 Medan Aceh festival Korama ali Tuhan sai hobasi maroha nak pikiran niya ka amanami lehon suara na denggan jala toktong amana marsahala saluhuna asa gabi akka amana bulus mamuji pasangapon ho dohot gabi amana denggan manugunugu di tonga-tonga ni keluarga nang akayanak konpe las bahanya kainam songoni nang akaina pada pendukung manasida diaka ulaun di tonga-tonga ni Huriamot Tuhan nang diaka amanami pe asa marsada dohot denggan labok jalan toktong benget nasida diaka na niadupan aka sipata aka hamaulon diaka ekonomi nami pe Tuhan toktong ho napatukod doho denggan Tuhan nami jala debata nami say marlas nyo hama saluhuk na kaamanami di persiapan na songoni nang amanami pe na manguluhon pe toktong sabam serep rohana Tuhan laho mangulahon na kanadengga di tonga-tonga ni Huriam nang songoni muse sahat tu ari naung binuhol ni distrik nami Tuhan di akhir ni bulan September ron. Homa toktong ali Tuhan na mangalehon las ni roha na mardapot-dapot malehon di saluhut na ruas ni Huriam na adong di HKBP Cinta Damai. Ali Tuhan nami jala di bata nami tanya konon nami don nang akan nang lanjut usia pe pasu-pasu jala patinggil si parion na tumangihon ho. Tanya konon nami do akan na mabalu pe Tuhan asa toktong marhaposan tuguar muna badiyay ay holan hodo pangalualuan nasida dohot pangalualuan nami Tuhan
marhaposan tuho mahami saluhuna akan natading dilapin napugos dohot nasopot somarama somarina odihon matuhan ay hodo parsibasa-basa na gudang na manarihoni saluhuna Tuhan ay toktong do asiniroham mardalan di bagasan ngulo ni sadok akan hinaholongan mo Tuhan nami jala debata nami na marsahit pebuanon nami do tuadopan mo lehon hamalumon ni sahiti Tuhan paso-paso maka dokter pangubati ay perpanjangan tangan mo do na sida laho majama pamatang nyak ka na marsahit songoni maali Tuhan molo tungadong ka na di bagas na sida be di bagasan pemulihan lehon tong hamalumon ni sahit Tuhan akan na marulang tahon di bagasan sa minggo na karuas ni Horiam lehon madida sida hahipason dohot gajang niyo mabdamar dapot-dapot asa toktong lasmohana Tuhan manobaho di bagasan nguluna atong disude pangiduan nami rade doi di adopanmu pasahat may dihami hobbar tu asi dohot holong ni paham nang dia non pi ali Tuhan di jam 2 arian dinanaing minggu sikola minggu aka yanakon nami sikola minggu lehon matoktong hahipasod dia kay yanakon nami suruh makana tabas na Tuhan ma paingoton aka yanakon nami Tuhan asabo na sida manjalo hatam na badiay ay ido hanguluan nami Tuhan hanguluan na sida petong sa marojahan tu barita na uli so ngani manang bangso nami pe Tuhan toktong do tangyak konon nami akka pemimpin nami homa toktong na mga rajay wohan ak pikiman na sida asa gabi pemimpin na marsahala na boy mangulahon akka nadenggan jala padaw akka hajahaton Tuhan siya tonga-tonga ni bangso namion mardalam ma hobartu na hinalomhon mo. Atong pasada maparsaman namin sa luhuna, parhalado do ruas ni Horiam, asa di bagasan habadiaon manobaho. Pinuji mahose sama dosa nami, Allah ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan si Panguluhami. Amen. Marede hita, laos papungo piliat tujolo hita.
peliata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harabawan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhasyang hami pelianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni horiam doho di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam tadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaun songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo mapasu-pasu siat Tuhan ta debata. Di pasu-pasu jala diwamoti Tuhan debata mahita. Disodakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasarhon madamena. Tuto ditabe. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.